ah a um lio i an karlak kongah siseh, Bawipa nih Moses nawl a pekmi nawlbia cu an si. Midian mi kha Bawipa nih a chawnh i Midian mi hna cungah Israel mi hna khui cu va sak tuah. Cu hnuah na mi hna sinah Cu Moses nih a mi hna sinah cun Midian cungah Bawipa awkah annih nih Midian kha an doh hna. An dohnak hna nannih lakah hin raldohnak caah mi thim hna u. Raldohnak ah cun Israel mi mi thongkhat Rekem, Zur, Hur le Rebah zong an i tel. Beor fapa Balaam zong naam in an thah. Cun Israel mi nih Midian nu hna le an ngakchia hna cu sal ah an tlaih hna. An taw vialte le an tuurun le Tu hi an mah a kakmi phih vialte ding hna ah cu hranchaw ah tlang an rian lak ṭuan hna. dingin An umnak hmun i an khua vialte le an kan i sawm riahnak hmun nain vialte hna cu mei in an atu khangh hi hna i Pyidawtha lei siseh thing le dawnghlum dihlak in vialte cu mi siseh saram siseh an lak dih. Ka dang i an zaam tikah atu hi aa thawhmi zong an tlawm. Hi veranda a si. A chunglei a luh hnga. Biakinn a thlanglei hrawnghrang khin si. Hmung. Tuzing sizung ah na kal ma? Na chawn hna ma? Chawn aw. Na pa cu dah lawh lai? Thaizing Hihi Pastor quarter si Reverend Paul Tum Ceu te an umnak a si. Hi tihin ka kip in kak dih ve. Jordan nitlaklei ah 20 le a cheu an an um. Reuben fapa hna le Gad fapa hna cu saṭil tampi an ngei. Beerah ram le Gilead ram cu an hmuh i, zohhmanh, cu hmun cu saṭil ram a si. Cucaah HBC Lakhu kan fale zohkhenhnak ah tui Siamah si siamah Esther si Sunday school lei zongah mino lei zongah kan bochan ngaimi si. Amah nih hi ka he kan zohkhenh pi i cu ahcun cu an inn cu a kak dih cang tiah thawng kan theihmi kha hika hi tlawmpal a chunglei deuh tiang khi a va kak i ka zawn hi hi tikhin a kak ka khin cun ka zawn hi hme nawn tein kak tikhin cucu inn chunglei i kakmi a si. Inn leng lei tah a kakmi. Si si si. Khi a ṭha kah tong Pirota lei si a pawng zong khi kak deuh rih men lai. Innpi khi a cim lai tiah an thinphang ngaimi cu si. Tlawmpal tam deuh a va cim cun khika sianginn hi building khi a va hrawh sual lai ti kha phan. A ka pe clinic si. Tung zawn in a kak ko ve. A ka pe clinic in a kahnak hi cu hika lei lei kam deuh hi a si. Hi pinlei lei khi cu him ngai. Ka lei tu hi cu hi. Khi ka hna khi cu khi hei an pin ti khan aa tuah ko. Siangbawi te thlan an si. Khi a chung luh hlan ah meeting tuahnak le a si. Ka hi a dal tein an tuah i thlacamnak ah an tuahmi si. Ceibah khi khi. Ka hi a tla khi. Hi ka hin thlacamnak room pakhat an tuahmi cu tikhin tla dih ko ai. Kan khua nih a sual sammi cu a ceih ngaingai ko. IBC hrawnghrang te dah Tlawmpal a chak te kha ri te kha tlawmpal te kha aa theih nain cunain zei pipa cu si lem lai lo. A biakinn cu zeihmanh thi lo. A si lo. Cun nan nan vei khi quota hei ti bantuk vei pawl. Aw quota lei kha IBC khan tlawmpal te ri kha aa va tu deuh vak le tu i lung kan rualnak miong te kha tlawmpal te a va chah ma cu si ko. Atu tiang cu vawlei lawng kak rih. Tu tiang cu vawlei amah ning te um ṭhan rih ko. Oh, eh eh. Cawlcang ti lo. Lo lo. Ka he tlak bak an tlak ko he. Hihi khika a langh deuh lonak a thlanglei pi khin lam an cawh cu. Khi zong khi a si kho men. Mit pan ah a zohmi khi bantuk tampi ve ko hih. A leng ah chikkhat veinak veranda te kha si. Hmuh lonak saumi pawl caah siangnak he ka he Nawltling thlan an ti. Cun ka he Reverend Zaling thlan an ti. Cun ka he Reverend Van Lo an ti. Ka he Reverend Sang Fen an ti. Tihin hlanlio zumtu zumh awk tlak a simi hna kan pupa hna i an thlan hmun si. Ka hi Peter Johnson philhlonak an rak tuahmi si ko hi. Khi Johnson siangbawi pate i an fapa a rak thimi kha tikhin a hme tein ngakchia ca khan an tuahpiak ve. Cun ka hi Dr. Cook thlan a si. Cun ka hi Lairam phan hmasami Ata E. Carson a si. Cun ka zawn hi Saya Siakho tiah an ti. Siangbawi thlan chung si. Hlan lio zumtu hmasa hna le hruaitu hmasa hna thlan ka hin an tuahpiak hna. Reverend Nawl Tling, Reverend Za Ling, Reverend Van Lo, Reverend Sang Fen. Johnson te i an fapa te thimi kha si. Khuk fapa te si. Cun ka zawn hi cu Siangbawipa Khuk thlan a si. Cun ka hin Ata E. Carson thlan a si. Cun ka zawn hi cu Saya Siakho Hakha ah lung aa thleng hmasa bikmi si. Ka hi Reverend Sang Ling si. Thlan an tuahpiakmi hna cu a si. A hmu ciami a hmu balmi nan tampi lai nain hmuh saumi caah hitihin thlan kha an tuahpiak hna timi te kha langhtermi a si. Atu i ka thlakmi hi Cucaah ralkap vialte kha an lon i lung biakinn pawng ummi i an thi tikah lentecelhnak Bawipa nih a ka chawnh i cerhmun kha si. nihin cu Moab ramri Bualrawn kha timi ar ah kan a lai an fangpin tan tak lai. Ammon fapa hna ramri an nan va naih tikah annih cu awlokchong hna hlah u. Atu zong tu hlah u, zeicahtiah co awkah Ammon fapa hna ram cu kan pek hna lai lo. Lot fapa hna kha ka coter cang hna, a ti. Mah zong cu Jerusalem mi hna ram tiah ti a si ve. Hlan lioah cun khika ah khan Jerusalem mi hna an rak um. Sihmanhsehlaw Ammon mi hna nih cun Zamzum mi an ti hna. Lei khin kak deuh an kho men. Mi hna bantukin mi ngan, mi tam le mi sang pipi an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih annih hmaiah a hrawh hna i an an pawnchuah hna i an umnak kha a hrawh hna. Seir tlang i a ummi Esau fapa hna caah a tuah bang khan annih hmaiah a vurmi kha a hrawh. A hrawh tik hna ah annih nih an pawchuah hna i nihin tiangin kan umnak an hrawh hna. Gaza tiangin khuate in a ummi Zikmi hna, Gephtor in a rami Gephtor mi hna nih a hrawh hna i an umnak kha a rawlh hna. Tho u law i tho tuah u, Aaron nelrawn cu hei tan tuah u. Zohhmanh, Heshbon siangpahrang Amor mi Sihon le a ram cu kan kut chungah kan pek hna lai i i thawk tuah u law raldohnak ah amah he cun i do u. Nihin ni hin vanrang toi i a ummi vialte chungah nanmah ṭihnak le phannak chiah ah kaa thawh lai i nannih nih nan thawngpang kha. Tu hi Laimi sape i caan saupi rianṭuanmi Pu Lian Kim a si. Fawi kan theih khawhnak hnga ding ca cun hlasa Hniang Hniang Kim timi a pa kha si Pu Lian Kim a si. Amah nih hmuhning le an sang kong tlawmpal a kan chimh lai. Kannih ṭawngzalat cu zan zongah kan i pum i a hlan ning te kan si ko. Hohmanh a zaammi kan um lo. Lamchak i RC church inn pakhat a purmi ruangah khan saktalam hi cu pahnih pathum hi cu an zaam. Asinain inn hna khi cu an um dih. Le atu hna cu aa rel ngaingai. Hi kan khuacimh dan hi khuaruahhar si ko. Asinain tu ah ramdang tadin kan van ngai tikah Bangladesh te hna, Pakistan te hna hi kum 50 ah a um bal lomi inn kan rawk an ti tikah hin annih cu minung zong an thi. Cucun harnak a tongmi hi a tingting in an si. Kannih hi cu kan ram innpa le kan sang Kalaymyo te hna he tuak ahcun Pathian nih hi tluk in thinphan thlalaunak a um ko na hin Pathian nih hin a kan dawt. Pakhat hmanh hi cimh ruangah hin a thi a lomi zong kan um kho lo. Hi a lau zan lau dih innchungkhar ah hin nu hi an lau khun. Pa hi cu kan zeihmanh a poi lo nain nu a hnangamnak ah ti i vei ah harnak khem ah a zaidormi hi cu an um pah. Si si si. Kan i lawm. Hi mong han kak rua te rua thla bel an duh e ma cha cun tampi in a kam kha an chah piak sawsawh ve si. A rak kak mai tu zing kai an hu bantuk khan hni te ko. Ka pek hna. Hi ti hin ka hin kan bet lai te zeital ṭhahnem hnga maw tiah hrawnghrang kahnak cu tikhin vawlei an chilh i ti lut hlah seh tiah. Khin Dr. Thang Hnin Lian, Dr. Siang Kung zong an um. Khin William Siang Cung Bik, Mah cucu Bashan kha a si. Pesher mi hna le Maakat mi hna ramri tiang khan cun khuate hna cu amah min a sak hna. Tu hi The Hakha Post Chief Editor Papui Lalawm Puia nih an tadin an chuahmi kong zong si ahcun Hakha kan tonmi kong ah amah hmuhning a vun chimnak cang si lai. Nihin ni Hakha khuapi nih kan tonmi hi ngaihchiatnak pi hi kanmah lawng si loin rammi vawleipi nih hmuhmi si. Hi nihin tiang ah hin harnak a tongmi hi keimah ka hmuh tawk ahcun camp i ummi hi minung 4,000 hrawng an si lai ti ka zumh. Cun hmunhma an pekmi hi keimah ka theih tawk ahcun an umnak hi hmunkua a si. A biapi cu khuathar an fuh i khuathar khuami nih hmun pahnih an pek hna. A biapi cu Carson Baptist Biakinn le Nothu Athaka nih high school sianginn an si. Asinain a kam ah BMC Khrihfabu le Methodist Khrihfabu zongah khan an um chih i a biapi cu kha hmun hnih ah khan an ṭhu an dir hna. Cun Bethel ah a si, Chin si ahcun Cimnuai ah a si, macun Khaikam ah a si, macun Amazon Amazon sianginn ah a si. Cun Jehovah Witness biakinn ah a si. Macun CCU a va si. Macun a dang zong hi a tam pah ko ka theih tawk ahcun macu hrawnghrang cu an si i mi inn kip ah chungkhar inn ah aa dormi he hin cun atu hi kan khua i Hakha khuapi i cheuli ah cheukhat hi cu inn a chuahtakmi an si. Asinain belte in camp i ummi cu a tlangpi in ruah tikah hin thong atu i thongli ka timi kha cu khuathar i ummi an si i an zapi te hin cun thonghra deng cu an si cang ko lai tiin ka ruah. I hi kan tonmi cimhnak hi zei ruang ah dah si timi hi cu ruah cio si. I a tam deuh nih an hmuh ning ahcun tukum cu ruah a tam tuk caah hin a si an ti ko nain kan Hakha pi kan vawlei hi a tanglei hi cu a rak nem deuh hrimhrim ti hi cu a fiang. I hi bantuk ruah le ti hi a rak tuar kho ding cu a si deuh lo in an hmuh cio. A tangah i lungdak maw silo si le vawlei nemmi maw hihi aa phah tiin an ruah cio mi si ko. I na belte in keimah i ka hmuh ve ning ahcun a ruang hi aa dangmi um pah ve. Tahchunhnak Rungtlang zei ruang dah a cim? Hiti bantuk cun a dangdang hmun dang hi zei ruang ah dah an cim timi ah khan cun a zawnka in aa dang ve lai. Tahchunhnak ah Rungtlang a cimnak a ruang hna cu keimah ka hmuh tawk ahcun a tang i ralkap tili a cung zawn i Rungtlang a ke kan ti lai cu mah a ke zawn te kha kan hnung ṭhal lio ah khan Chin ramkulh palek lutlai Jeminci nih palek umnak ah inn ka sak lai ti a cawh i ṭheng in JCB in a cawh i khakha kanmah media zong nih hihi zeicahdah a cawh ti ah khan khua upa zong kan hal hna i khua upa zong nih hihi kan caah a ṭha lo tiah an thlauh i hihi kan cawhpiak hna tiah ṭha tein cozah upa sinah an nawl tikah khan a ngol. Asinain ruah biatak te rak sur tikah cun makha zawn te khan seh nih a cawhmi kha aa hninhnak le vibration tam tuk tikah khan a hung cim i mata khan aa lem aa lem i a tlang ning piin a tolh ruang aa tolhmi a si. Cu ruangah kan tuanbia a biapi bikmi kan Rungtlangpi a cimh tikah le ralkap tilipi aa rawh tikah kha nih khan a thlanglei dawrhlun le khuahlun vialte kha a nenh tikah khan khuahlun kha a ningpi in chuahtak a si. Cu bantukin Hakha sangkip i a cimmi zong kha ti ruang zong ah siseh cun ṭheng nih kan cawhmi hi tlawmpal te cu kan vawlei nih a tuar deuh lo tiin ka ruah. Si. Chim ding tampi um lai nan tete. Atu hin aa chokvak bik khan na cang i Hakha facang man a kai tiah an ti ngai. A zuartu nih maw an kaih maw maw a cawtu nih dah a man kan kaih hnga timi hi nangmah na hmuh tawk te le cun fiang ngai na theihmi hna cun fiang tein rak kan chim kho law kan duh hnga. Hi cu a fiang tuk cun ka hngal lo nain keimah ka hngalh tawk ahcun a kai taktak i ngaihchia ngai si. I a cawtu zong nih cun kaih lo awk ṭha lo facang an duh caah thi an ṭih caah mu. Cun a zuartu zong nih thlachiat an ruah ve lo tikah an zei kan ti la thlachiat ruat loin a man an kai khawh chung an kai ve tikah cun a cawtu lei kap in cawk lo awk ṭhat lo tikah hin hihi cu ngaihchia ngai si. Nihin ni bantuk i thihkung tlung i kan um lio hna ah hin kha bantuk i rallak orzal ti bantuk hna i chawleva zohchia tuk hna i kan Kawl khua cu Khrihfami le Laimi caah cun ngaihchia ngai tuanbia pakhat kan ṭial a si tiah ka ruah. Atu hi media pakhat dirhmun in hi bantuk lio i thil man hi titi a kaitermi hi hlathlai hlathlai in nikhat khat ah cozah sinah maw upa sinah maw chuahpi ding hei ti phun hi ruahnak na ngei kho ma? Hi cu nihin ni caan ahcun ṭial awk le hlat awk a ṭhat dih rih lo caah hmailei ahcun hi cu daithlan awk a ṭha lomi a si. Zeicahtiah cun thil man a kaimi cu a ruang hi cozah le tawlrel piaknak he zong hin aa pehtlai khomi a si caah hin hi cu hmailei ahcun langhter khawh hrim kan i zuam ve la kan timi a si. Atu tiang han tah nangmah nih khoika khoika dawr hrawnghrang ah dah a man kai a hmangmi an si tiah na theih khawh min um ma? A dawr min na chim lo zongah. Cuti van chim awk cu a ṭha deuh rih lo zeicahtiah cun hmailei a lang dih dingmi thil ah ka ruah ko. Kanmah zong nih kan langhter te ko lai i nihin ni ah a biapi bikmi cu facang zuartu an si ko. Facang zuartu an si i kan khua ah facang zuartu cu an tam lo caah kan i hngal dih ko hna i an zapi te cu an si lo fiangte sinain zeimawzat kha tlawmpal te cu thangchiami an si ko. Siseh kan i lawm. Tu hi tu zingka hrawnghrang na thei ma thei lo. Datsi man zong nizan kha thongruk le zanga hrawnghrang phan. Tuzing zeirat hrawng dah na theih kho ma? Tuzing cu ka hngal lo sina belte in datsi hi nizan tiang ahcun a um ko i a man tu hi cu a kai ko nain datsi kong ah hin cun tlawmpal te cu a zia deuh tiin ka ruah facang nak cun. Siseh kan ei bikmi si caah facang kha mi nih theih ciomi si mu. Sile na cung lawmhnak tampi kan ngei i bantuk caan ṭha na kan pek caah hin hmailei ah ton ṭhannak tu kan kawl ṭhan te lai. Ka lawm. Tu tiang hin harnak kan ton nain atu tiang ah cozah lei nih an kan zohkhenhnak cungah na lungtling maw tling lo cun kan Hakha sining zoh tikah micheu nih Hakha hi ka dang ah ṭhialter i ṭhial lakar hrawnghrang khan Myodaw hna khi ṭhial bantuk khin a si sual hnga maw ti a phang in um. Cucun nangmah pumpak na hmuhmi le pawngkam an chimmi na theihmi na kan share kho ve la maw? Kan cozah nih ṭuanvo lak ning hi a hramthawk ahcun ka lungtling ngai. Zeicahtiah cun harnak a tongmi pawl hna an chanchuah lio ka zoh hna tikah khan tak tein an cawlcang. Tlawm an ngai, zaanghlei an cawi ngai. Nabelte in harnak kan van ton taktak tikah hin an cawlcangh ning ka zoh tikah hin tlawmpal te cu hi bantuk harnak hi kokek harnak kan ton bal lo ruang zongah Pathian zaangfahnak in kan ton bal lo ruang zong a si kho men cawlcangh an thiam lo ngai. I thil pakhat tuah hmasa ding cun van tuah ṭhan dingmi thil pawl kha an tuah an tuah ning le an cawlcangh ning kha tlawmpal te cu timing a hmaan deuh lomi a auh deuhmi tampi in ka hmuh. Tahchunhnak ah an ra i bawmhnak facang kan in pek hna an ti. Cu pek lawng kha a ngaingai cun facang pek lawng kha a rian a si lo. An ṭhutdirnak le hika lei bawmhchanhnak rian te pawl simang khamhhruai pawl kha an ṭhen ning kha zei kan ti la a ṭuan ciami pawl khuami a ṭuan ciami pawl an ṭuanmi cah khan zei kan ti la a cheihset ah a mih lo. Cun tahchunhnak ah mithar an cohlanmi khuathar lei KC a phoih nih mithar an cohlanmi hna kha nizan hna ahcun Khayain Auchoyi Hmuzung le Myo nih Auchoyi Hmuzung lei kap in ṭhauh khansa ka inn aa rawk bak ko a cim bak ko umnak ka ngei lo tiin Khayain hmu ṭhauh khansa a la khomi lawng min nan rak khumh hna la nan cohlan hna la tiah an rak ti hna. An ti hna i khakha cohlangtu pawl kha ka hal hna tikah cucu nan kan ti i kannih nih hi harnak a tongmi kan cohlan ning hna hi cozah nih rak tuah un kan ti ruang a si lo. A hramthawk tein harnak a tongmi pawl kha khuathar ah rak ra u hmun kan in pek hna lai kan in zohkhenh hna lai tiah kan ti khawh tawk tein kan tuahmi si caah hin cozah nih hiti an kan timi cungah hin cun kan rianṭuan ning khi aa pehtlai lo ngai tiah an ti. Pakhatnak cun a pahnihnak ah atu na van ka halmi kan Hakha khuapi hi chuahtak cu seh law hmunhma kong ah ti ahhin cun i Pathian nih Hakha khuapi cu hmunhma tampi a kan pek ko caah thinphan ding um lo. Tahchunhnak ah Pidawta dawrthar zeimawzat hi va kal bia hmanh sehlaw a lang lomi hmunhma ah hin hinakin a let kua a let hra i a kaumi hmunhma hi kan neih ṭhiam ko caah hin i khualipi myotaw va ṭhial kamnak ding tiang hna hi cu hi nih hin cun zeihmanh a hnursuan dingmi thil a si lo tiin ka ruah. Cun a pathumnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu hi bantuk caan ah hin i cozah pi lawng kha rinh ding si fawn lo. Cun NGO le CSO pawl lawng zong kha bawh ding zong si fawn lo. Ramleng bawmhnak lawng kha bawh ding si lo. Khua chung i a ummi bak a bik in mino hna cawlcanghnak zong hi hi bantuk ahcun a biapi bikmi a ṭhahnem bikmi si caah hin a bik in tahchunhnak ah CYO te hna Khrihfabu mino pawl cawlcanghnak zong hi atu na i cozah lei cawlcangh an thiam lo ka ti bantuk khan hi ah hin kan chambau ngaingai. Hihi hmailei ahcun i biapi deuh in cawlcangh kan thiamnak dingah ṭhithruaitu zong nih hin ṭuanvo kan la hna sehlaw ti hi ka duh ngaingai. Cun a palinak ah nihin August thla nili tiang ah zingka tiang ah hin Hakha khuapi zeidah a lawh timi thinphang a si maw timi kong ahcun i si ko thinphang deuh cu kan si cang. A ruang cu khuahlun a tolh chin deuh cun dawrhlun chim hau lo cun Pidawta lung biakinn pi cu kan theih bantukin a hmai le a hnung le a sir in a kak i cucu tlawmpal te hmanh khi tlawmpal te cu ṭih hong nung deuhmi a lo. Cun hi lung biakinn pi in cho ah kai i lung biakinn pi lam in khualai lansung IBC biakinn cungin khualai in lamkam in a zuang i Pu Sang Thawng inn zawn ah khin lam a tan i lampi kha Bucho lampi kha a tan i macun hlanlio Khuntawi inn khan a zuang ṭhan i cucun thlanglei va zuang i Athaka ṭih sianginn pi kha lampi kha a tan i cuticun Athaka ṭih hmai in khaikam hmai in a phei lei in khika i Keisi thlanglei khan khakha atu hi rihma kha a tuah dih cang. I sina belte in cikhat lo pi ah a cin lai tinak si loin kan Hakha khuapi kha a lai in aa tan rihma aa tuah cang i a cunglei kha Rungtlang Pidawta cung Rungtlang in khe khuaconnak lei kap tiang Cawbuk lei kap tiang kha rihma ca vai tuah cang tikah hin chim duhmi cu Hakha Dawrthar le Pidawta hi a lai he a cung he a tang he hin catlang in pathum bantukin aa rin cangmi dirhmun ah khan kan si. Cucaah cun nihin thaizing rumro ah hin kan dihlak piin kan chuahtak la ti si loin fur kan hman dingmi chung van ruah chih ahhin cun tukum chung ah hin cun Dawrthar le Pidawta hi cu i a dirhmun cu zumh cu a um ti lo ti cu a fiang. Cucu nihin tiang i ka hmuh ning si. Siseh, kan i lawm. Hi atu ah hin khuatalei tete zong harnak tong in a rak i dor pah men um. Khuatalei thawngpang nan theihmi chungin khuabe beute lunghnam chim loin phai hrawnghrang, chuncung hrawnghrang, cun hairawn hrawnghrang, tiphul hrawnghrang zeital an cang kho ma nan thei kho ma? Kan thei kho rih lo sina belte in an chim ning ah kan cun khuate pawl hi thawngpang hi pek an i harh caah a si lai. Zeimawzat cu harnak tongmi an um ve i hmailei ah atu bantukin harnak tongmi hna ṭhut-umnak va tuahpiak dingmi ah hin committee le cozah nih hin ruahpiak chih hrimhrim an hau. Zeicahtiah cun kanmah Hakha khuapi lawng kan buai i kiangkap kan khuate kha nihin ni ah hin zei an lawh ti kha kan zoh khawh lo caah a si. A rauh hlan hrimhrim ah hin hi hna vialte zong hi ṭhut-umnak ruahpiak hrim an hau. Cun atu nai ka van chim bantukin nihin ni ah Pidawta le Dawrthar hi kan dirhmun a ṭhat lo caah tukum chungah hin cun a tam deuh cu i ṭhial kan hauh lai caah hin KCE sakhan timi harnak tongmi pawl umnak hmun hi khuathar a pin lei thluahmah Falam lam tluanpi khi le a cunglei thluahmah le Thlantlang lei lam vialte le Nawi hrawnghrang hi hihi cu ṭuanvo neitu hna nih hin tuan ah an kan zohpiak i Pidawta dawrthar kan zapi te kan i tlumnak ding khakha harnak tongmi hna ṭhut-umnak kha an kan suaipiak cia a hau tiah ka ruah. Zeicahtiah cun ralrin kha a sual lonak cu nihin ni ah kan dihlak tein cikhat lopi um kal hau sual usih law cucu ṭuanvo latu caah khan a har ngaingai ding si caah khan ready cia kha a ṭha tiah ka ruahmi si. Atu hi nangmah pumpak in nan umnak kha Hakha Lansung pawng a si i nan zaam ve ma? Nizaan kha August ni thum zingka ar hrawng khan ka kawmtang kha ka kawmtang khin a rak kak i rak lut i kan inn pawng hna an kawmtang an lut ve cun kan coka kha tlawmpal te cu a niam cang. Kha tikah khan midang lawng kan zoh hna i kanmah inn i zoh ve lo cu ka ti kawmtang ka va zoh tikah khan ka thinphang ve fiangte. Mah caah cun kan thil kha kan tim dih i ready in zeimawzat cu kan ṭhial cang. Sinain kanmah Hakha Post zung kha lansung chaklei kan rak chiahmi kha kha hlan nithum ah khan kan rak ṭhial kan inn ah khan kan ṭhial i makha thil lila kha a dang ah ṭhial ṭhan hauh tikah khan nizan ah khan hmun ka va kawl i khuathar lei ah khan hmun ka hmuh ti lo caah lawlaw cu atu cu kan inn ah khan ka chiah ko rih ready tein ka chiah dih cang hna. Nangmah tu nangmah nangmah le nan nu cu nan i ṭhial. Keimah kan chungkhar khan Hakha khuathar Kharsun biakinn i harnak tongmi hna sakhan ah khan nizan ah khan min kan i pe cang. I atu hi keimah zong cu harnak a tongmi dokhate refugee dirhmun in atu hi cazin ah cun kaa tel ve cang ko. Siseh, caan na kan pek caah kan i lawm. Ka lawm ve. Na siaherhmi dang? Ka siaherhmi kaa khat te van ti ahcun kanmah Hakha i ummi khuami cu kan lung a caw i cawlcangh kan thiam ti lo. Cucaah cun ramleng i kan u kan nau hna, a hlan ahcun nanmah kha refugee nan si. Asinain atu ahcun kanmah tu hi refugee kan si caah hin nanmah tu kha bawmchantu le Nehemiah bantukin Hakha khuapi kulhnak vampang ti a cimh tikah hin nan rak tlun a hau ko. I a langpar in tinak cun nan rak tlun hrim kha kan Baibal ca ning tein cucu kan in duhpiak ko hna. Si, tampi kan i lawm. ဒီနေ့မှဖြစ်တာဒါကမနေ့ကဒီနားနည်းနည်းပဲဒီနေ့ကဒီဘက်ဒီနားစပြီဒါလည်းဒီနေ့မှဖြစ်တာအခုငါတို့ဆင်းလာတော့ကိုဖြစ်သွားတာအဲ့ဒါက ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကိုအချက်က3ဟာခါပြီးတော့တာမှာကျောင်းဆောင်မှာလို့ဖြစ်တယ်ဒီဟာရောအရင်ဖြစ်တာ ဒါအရင်ဖြစ်တာဒီမှာဒီမှာဒီမှာဒီနေ့အခုစဖြစ်တာဒါမနေ့ကဘာမှတော့မပေါ်ဘူးဒီနေ့ပုံများလာတယ် ဒီကျောင်းလေးတွေပေါ်တယ် ဟုတ်တယ်ဒီဘက်ဒီဘက်ဒီဒါများလာပြီ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကျောင်းပေါ်တယ်နော် ဒါအရင်အဲ့ဒီမှာဒီနေ့မနေ့ကဒါကြီးကွဲလာဟာဒီဒီမှာဒါကွဲလာတယ် နေသားနဲ့ထားမိတဲ့စကောနော် ဒါအရင်ကဒီကွဲကြောင်မရှိဘူးဒီနေ့အဲ့လိုကြည့်မရှိဘူးဒီနေ့မှစဖြစ် အပေါ်အပေါ်ဖက်အောင် အပေါ်တော့မကြည့်ဘူးအပေါ်တော့ဘာမှဖြစ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ခုက ဒီဘက်ဒီဘက်ဒီကွဲလာဒါဒါဒီနေ့စလာဒီမှာဒီကြောင်း ဟုတ်ကဲ့ဟိုဖက်ဆောင်ရောဘာဖြစ်တယ်လဲမသိ ဒီအဆောင်ကတော့ဟိုဘက်တွေတော့ဘာမှဖြစ်သေးဘူးဒီဒီကညရေကဒီထက်ကနေစိတ်နေတယ် ဩ ဒီ ဟုတ်ကဲ့ စိတ်နေတော့ဒီအဆောင်မှာနောက်ပိုင်းကိုမနာစိုးရင်ရတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အခုကစင်မကျောင်းပိတ်နေတယ်ဆိုတော့အထက်ပိတ်ခိုင်းတာဒါမှမဟုတ်မဟုတ်ရင် ဟိုဟာဟုတ်တယ်ပြည်နယ်ကနေခဏပိတ်ခိုင်းထားတာကလေးတွေလာမှမလာနိုင်တာ ကန့်တက်တော့မရှိဘူး အကန့်အသတ်တော့မရှိဒါပေမဲ့ဆရာကြီးကတော့မနက်ဖြန်ဗုဒ္ဓဟူးအချင်းချင်းကြည့်ပြီးဖွင့်ဖြစ်ရင်လည်းဖွင့်မယ်ရာသီဥတုကိုလို့ပြောတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ ဟိုဟာလို့တယ်ကျမတို့ကလေးတွေကပြည်တော်သားဟိုဈေးဟောင်းမြို့ဟောင်းကလေးတွေအကုန်လုံးဒုက္ခတွေဖြစ်နေတာကြောက်တယ်မဲ့လို့မရှိဘူးလေဆရာဆရာမတချို့ကလည်းအဲ့လိုမျိုးဒုက္ခတွေပါနေတာဆိုတော့လေအဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတာ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဆိုတော့ဆရာမကြီးတော့ကြတော့ဒီမှာပဲနေ ကျမတို့ကဒီမှာပဲကျောင်းမှာပဲစောင့်နေသေးတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အဲကျောင်းကျမကတော့တာဝန်ရှိတယ်လူဆိုတော့ကျောင်းမှာပဲအချိန်ပြည့်စောင့်နေတယ်ဘယ်မှမပြေးသေးဘူးအဆိုးဆိုးဝါးဝါးကြီးမဖြစ်သမျှပေါ့လေအသက်အန္တရာယ်မရှိသမျှတော့မပြေးသေးပါဘူးကျမဟုတ် ဟိုဖက်ဟိုဖက်အင်တာဖက်တွေရောအဲ့ အဲ့ဒီအဲ့ဒီဘက်နေမအဲ့ဘူးဒီနားမှာမြေမြေဒီမြေဒီတက်ဒီနားလိုက်လာအဲ့ရေကအဲ့ဒီကိုတောက်လျှောက်ဆုံးအဲ့ဒီမှာအဲ့ဒီကြောက်ရတယ်ဒီမှာအဲ့လာဒီနော်အဲ့လာအဲ့လာ တဲ့ဟင်ဘုံကပဲစံဟော ဟုတ်တယ်ဟိုဘက်အဲ့ Tihin hmun kip ka kip in takmi lawng te an si ko.